CM Khemchand lusingba lengak lakhibadigi haujuk phawbada miyoi nifugi mayada lekhidri me 13 National Highway to thingkhibadigi kangpokpida kg yankhai bag amada lupa lising mari yauri Nemcha Kipgen Deputy CM hek oibadagi ngasi phawba imphal satpangamdri State asida PR sarkar loikraba matung February mari dagi Minister Yumnam Khemchand lusingba anogba lenga ama lakhibadagi haujuk phawba miyoi nifuram sikre Me 13 Dimapur ga samnariba NS2 thingjinkibadagi Kangpokpi district sana thaknaba polamsing phangdabadagi humanitarian crisis mayonari Sen kg yankhai gi bag amada mamangda lupa lising amaga samri dagina lising amaga sawa pirambado haujuk lupa lising mari yauri haina Hindu Paushig report manari report asina makatana hairibana Minister Yumnam Khemchand lusingba sarkar sida virtual gi kuthangda Nemcha Kipgen Deputy CM oina hek wasak laukibadagi haujuk phawba imphal satpangamdri Kangpokpi district seng petrol amasung LPG cylinder gi mamal angakpa phangna wangli haukiba me 13 da thadau pastor Kangpokpi district ki Kuki namna khundari area da hatkiba thaudoka mari lenana sadakiba economic blockade matung haujuk su NS2 imphal Dimapur lami asida haukiba thakya economic blockade sataduna lakiba sina Kangpokpi district ki miyam khamthino hari Nemcha Kipgen Deputy Minister oina wasak laukiba tha mari suroklaba phaw imphal satpa ngamdabadagi Chief Minister Yumnam Khemchand na kauba mifamsingda virtual gi kuthangda saruk yari President rule revoke torba matung February mari dagi popular government or lakraba matung naga amasung Kuki ani gi marakta tholakkiba kangluki irang hena pakthok sakturakli Manipur asi Kuki Meitei amasung naga sna khundabi state mani Inglisingani ga kungo humdagi me ahumdagi tholakkiba kangluki irang asina laikhidraba migi masing sahumenkri Kangpokpi asi awanglomdana naga sna namna tariba senapati district na kwesali aduga makharomdana Meitei singna namna tariba Bele district na kwesilaga thambana Kangpokpi yauna nomagi tangai fadaba poche pusilaknaba honabada sauna sething meunari Naga village volunteers in state asigi wangmarigi poche pusilakpu khudimak thingjinduna thamli Saitu Kendra gi MLA Haukulat Kipgen gi matungina government gi maikei digi khongthang kya lokalabasu Kangpokpi da nomagi tangai fadana sejanaba yadraba polamsing ningthina phangri LPG cylinder sing supply tabu lekhre hana district asida laihoba LPG cylinder black ta lupa lising manga di yoli amasum hana sing kg yankhai gi bag amada lupa lising amaga samri dagina lising amaga satret piramba hujukti lupa lising mari yauri hari Sadar Hills Kangpokpi gi president Thangmilan Kipgen hakibada popular government asi lakraba matung administration gi oiba khenaba kya lairi me 13 digi Nagaland gi Dimapur ga samnariba NS2 asi block tawkre nomagi tangai fadana sejanariba polamgi sada humdradi maru oiba lambi asi pusilakli bangaktani adubo me 13 ri thokiba thawdoktuna maram oiraga mafam asida leiba miyoi singna sauna mayunari Cooking gas phangnadabana miyamna induction sisinabana nongmada pung 8 tagi 9 phabu mai phangri transportation ki mamal sisu angakpa phangna wangri petrol liter da lupa sani ga yankhai dagi na sani ga marfu phabu piri khusiem gi oina potsa mamal hengalakli basi control tawna lambi amata lethi masina district asida laidiba mipum khudimakta saitheng phangri mafam kharadadi local residents singna safety measure oina naga amasu Kuki kolani gi loan aba jaga singda physical structure kya saduna thamri Security force ki makok thongpu official amana phongdo kibda National Highway 2 sida group kaya na aina yada bamongda blockade sathanari adubu nomigi tangai fadaba polam singasi security convoy ga loina pusinna bohanari haukiba sayol khara sida village volunteers sina sarama bunker kunthrarom thuwaikre haukiba jun tara da Kangpokpi dagi mapam khangdana lairakhiba naga taruki asibak sang phangkibadagi hanadagi hena kansinkre victim taruk adugi imung manungi miyoi singsu me 13 da hostage oina pha punbagi thaudok laikre namit adumaktira thadau search leader ahum hatkiba thaudok ki matung tarakpada Kangpokpi amasum Senapati district Kuki amasum Naga group singna civilian nifuga mari gi mathakta hostage oina fajanaki adubu hostage oina fajanaki bising adu thadaunakre ikon konbo oina jun mapanda Naga village volunteers singna fajun kiba Kuki taraga mari adu thadurakibaga mapam khangdana lairakhiba Naga taruk adu asibak sang oina Thangnaba namit Jun tarada phangkibane thawdoktu gi matung tarakpada Jun kungo humdoida security force na district asigi khudong thiningai oiba jaga singda search operation sataki
लोइनना सिंग अमसुंग तमगी जगह सिंगदा चेक पॉइंट चामगा तरागा मरी हांगलगा थमली स्टेट असिगी खुदोंग थिनगाई ओइरबा जगह सिंगदा अकनबा सिक्योरिटी की सेक्शन थौरांग लखटपगा लोइनना vehicle सिंग सिलेक्शन थौरांग लखटपगा लोइनना सिक्योरिटी सिंग डिप्लॉय तौखियरी प्रियास निट बायोलॉजी की माइकैदगी नुंगाइरबा पाउजेल अमा पुदुना लाक्सरी एनटीए निट यूजी 2027 एनटीए निट यूजी फाउंडेशन कोर्स था निपान अमसुम था तरुक की मथंगसिन अयुक पुंग मंगा अमसुम अयुक पुंग तरुक तगी लाक्लिबा जुन की तांग कुनगा मापनदगी क्लास हौजरगनी हेना नुंगाइरिबा पाउ मना निट बायोलॉजी ताकपदा सही तरह हेने एक्सपीरियंस लेरबा मासीदा नतना फॉर्मर गेस्ट फैकल्टी डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी अमसुम डिपार्टमेंट ऑफ लाइफ साइंस की एमयू की ओजासिंगना ताकपी तंबीगदुरी मासीदा नतना अहेनबा खुदोंचाबा खरा पल्लबदा आईडीपी सिंगी फ्री क्लासेस नतना क्लियर बेसिक कंसेप्ट इजी मेमोरी ट्रिक्स रेगुलर टेस्ट सीरीज PYQ एनालिसिस नि मासीदा नतना सात्री सिंगी वेबा तोंगान हॉस्टल फैसिलिटीज थमजरी अकुपा मरोल की दमा हौजमा कांटेक्ट तौबिरो अखोगी टेलीफोन नंबर दी 7005534385 नत्रगना 7005376151 नि CRPF की कोबरा कमांडो अमसुम QAT न फ्लैग मासखरे कांगपोकपी की ऑपरेशन नोंमै कुंथ्रागा निपान फगखरे स्टेट की सिक्योरिटी सिचुएशन अहोंग बम लाखपगा लोइनना मपुंगोइना CRPF की कोबरा कमांडो अमसुंग क्विक एक्शन टीम ना चथब ऑपरेशन की स्ट्रेटेजी अमा ओइना कोबरा कमांडो CRPF क्विक एक्शन टीम QAT अमदि रैपिड एक्शन फोर्स RAF की कंबाइन टीम अमन सुचामपुर अमसुंग कक्सिंग की जगह सिंग याउना थौबाल एरिया डोमिनेशन का लोइनना फ्लैग मासखरे ngasi makata na kangpokpi district sakatori masigi matung urkula masung kamjong district ki area sing satlabi yahri mara asida ngarang security force na kangpokpi district ki tuan mafam ani satakhiba operation da nomai kunthra gani pan yauna atai polam kya forkhre hari press na phangwa paw gi source matung inadi ngarang area domination amadi flag mass adu state asida nauna deploy torakhiba cobra commando singi numit nifu ga mangani oiba induction training gi manung sana jaga sing asigi limit to meet ambush point amadi strategic area singi maramda ningthina khangtokna ba honabagi manung sanani hari combined team aduna ngarang ayuk pung tararom tarakpadi gi hongna tidim lambi dagi chuchampur tamna satlaba matung kaksing district romda hawdolaga thobal district pharaga imphal tamna lakhi schedule gi matung ina imphal yoraba matung kangpokpi district tamna sakadabani adubu mamsulakpana maram oiraga ngarang gi khongsat adu losingkhre ngasi makhata na kangpokpi district amasu masiga samnari urkhul district romda satlabi yahri kaksing district ki ADM babandagi yumda sakangdabsingna bom ani langsinduna pokai lamli nana masung rangi lona ba hingnong yai matung pung taraga nithuiga minikun traga taluram taba matamna sakangdabsingna Imphal East ki Purompad police station ki manusan ba Brakapur Aribam Laikai gi Harinat road lane number 3 da leiba kaksing gi additional district magistrate ADM gi yumda bom langsinduna pokai lamli adobo thawdok tu da pochai khara ama ata thopana tana kanamata asu open yahau khidri hari Atopa Paumana Naga Legislature Forum gi mihut sina governor unaduna Kuki Militant singi mathakta military crackdown sathanaba Naga taruki mihat justice phangana naba takshinkri Kuki amasum Naga kanglup ani gi marakta haujik thokliba kangluki irang asiga mari lainana Naga Legislature Forum gi mihut kangbu amana lokbawanda Manipur gi governor Ajay Kumar Balagu unakre loinana khulai paiba Kuki Militant singi mathakta military crackdown sathaba yauna Naga misam taruk tamthina khatkhiba thawdok ki matangda justice phangana naba takshinkri haina paumuna makhatana su phongdorakli